Okay, good. Welcome. If I come, matter come by your bro. Telegram, I don't die. But the time was there. If I come, matter come by telegram. Today, the talk I'm doing some can. Go to move to I, box of fear. I box of this one here from the town. ចាំមែនតើហើយគាត់បានជួយចែកដែកចាំនៅក្នុងកម្មវិធីមានអោយើងតាមមុនដែរតកតងនឹងប្រធានរបស់សេរីហើយមានអាចចូលរួមច្រើនហើយតកតងនឹងបងប្អូនអាចចូលរួមរបស់បានចូលរួមនឹងគឺបានមានពីគាត់ច្រើនចិត្តគាត់ច្រើនបំផុតតែគាត់បានអានគាត់តល់ហើយបានជួយជើងក្នុងអាជីវកម្មគាត់ដូច្នេះថ្ងៃនេះគាត់បានគាត់ការចែកដែកជួយគឺតកតងនឹងសេរីតាកែចឹងទេចឹងទេតកតងបងសពវិញ Thank you.
chân cái thang cái đấy cứ sống hạn sống hạn này trong mà chạy về bom có đấy cứ bom là về là bom mưa bị mà chỉ tuôn bom cái khác trong biển đó bắt trời mưa được thứ nhưng mà nhưng giờ thứ mang giấy trong tình thân mưa gì nói của bây giờ trong lưng mang cái cứ kiểu bây giờ cái nhập bàn lo cả chủ trong môn mua để kia ở những căn căn kế Thank you.
ែទី1កដោទី2កដោនេះអ្វីដែលសំខាន់ទេសិនខាងបងនេះនិយាយជូនទៅចុងក្រោយនិយាយពីគុណសម្បត្តិនៃការវិភាគទៅលើតកែនេះខ្ញុំទៅហើយបងមើលមួយគឺត្រង់ហ៊ុនមួយដែលខ្ញុំទៅហោអនេះជាយើងគុំថាឆ្នាំរួចហើយនេះគឺថាឆ្នាំ2018របស់ចូលនិយាយប្រមាណណានេះជំនួសអានេះមិនអ្នកទទួលទៅនឹងការនិយាយបងណា1 2 3 4 5ហើយការនិយាយរបស់តែប៉ុណ្ណេះហើយខ្ញុំគិតពីខែអប្រិលដល់ខែពីសប្តាហ៍ខែ4ដល់ខែ12នេះក៏ជាឧទាហរណ៍មួយឯងមានបាច់ចាប់បរិយ័តមានគាត់យូរឡើងទៅទៀតមានហើយបងខ្ញុំដាក់ជាការសម្ភ័យឲ្យបងមើលខំតែទៅពេលដែលគុំគុំទៅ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 ក៏មិនផងប្រហែលបាទខ្ញុំជាចាប់ព្រោះឯងក៏ក្រុមហ៊ុនផងគឺមានចំណាល់ផងគេតែយើងចាប់ដើមដឹកដៃដើមរបស់គ្នាអញ្ចឹងទៅជឿទីអ្វីមួយដែលពីបកសោតជាក់ស្ដែងមកកងខាងឃើញទេបងអញ្ចឹងហោះទេនេះដោយឡែកការសិតខាងគេហ្នឹងវាត្រូវជាមួយក្រុមហ៊ុនយើងនៅប្រេសតមួយមុនពេលសេសិនបងណាសិតតកែមួយមិនអូនណែអង្គុយគឺនឹងទីខ្ញុំចង់បាន200,000មែនទេអត់មកហើយនិយាយចង់បាន200,000ខ្ញុំចង់បានមួយលានខ្ញុំចង់បាន5លានដាក់ពឹកដល់ឯងកាន់ដែលនៅតំបន់នេះឯងយក3លាន4លានខ្ញុំអត់ជួយខ្ញុំអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេហេតុអីខ្ញុំទូរ៉ាត់ធ្វើអញ្ចឹងបានដូចគ្នាមិនដែលលទ្ធផលប្រោខ្ញុំឧទោផលិតផលមួយនៅខ្ញុំធ្វើឲ្យគេគេដាក់ដល់200,000ទេម្ល៉េះធ្វើមកឯងដាក់36,000បាទ36,000ចង់តិចមកតែយើងខែនេះវិញខ្ញុំដាក់200,000ថា36,000កន្លះលីត្រ1លីត្រ2លីត្រ5លីត្រ10លីត្រយើងមិនចាំដឹកឃើញខ្លួនមួយសម័យដាក់ឲ្យច្រើនដើម្បីធ្វើឲ្យបានច្រើនអត់ចាំទេបងមកធ្វើវិញក៏បានអ្នកគូកណាយើងម្នាក់ឯងយើងមានសេល5នាក់ដូចមកភាពយើងសោយគ្រប់ផងយើងចង់ទូទៅក្រុមហ៊ុនគេបានម្លៀមយើងចង់បានម្លៀមគេអត់ទៅមួយទេចាំមកយើងគេអាចចង់ឲ្យបងខានថាចាសិតថាគេលក់មិនចេះតែទាំងអស់ខ្ញុំគូកឥឡូវបងនិយាយថា5ឆ្នាំក្រោយខ្ញុំត្រូវមានចិត្តកីឡាមួយតម្លៃ5-10,000វាឡើងមួយតម្លៃ50,000បងចាស់ស្អាតតែបងមើលខ្លួនឯងផងពេលខ្លះខ្ញុំឧទាហរណ៍សម័យថាឥឡូវថាខែយើង500,000ប៉ុន្តែយើងគិតថាតើឆ្នាំក្រោយយើងឡើងដល់1,500យើងមានចំណូលឯងទេគាត់ដើម្បីឲ្យតាមឆ្នាំក្រោយយើងមានចេះ20,000ហើយណាបាយ50,000ដោយអត់ទៅធនាគារនេះអត់ច្បាស់ទេណាចាំបាត់ការកាតរបស់ថាគេនេះមកជាខ្ញុំតែមកហើយខែនេះបានយើងខ្ញុំទៀងទីឲ្យបងកំណត់ឲ្យច្បាស់ព្រោះធម្មតាវាមានប្រតិបានខ្ញុំគិតការក្រោយចំណឹងហើយតែអត់ទៅរួចទេបង
มุนเด็กอ๋อเตอร์รู้จักใจจะไม่ดังบอมบ์ยังเด็กอะไรบุ๊กเซลเบเจอร์มาจนล้วนเด็กสมโตไอ้ปากกอกแล้วแล้วดักตัวทางเก็บยืมแต่งตั้งคือบ้านบ้านบ้านตั้งคือบ้านบ้านยงเย็นตั้งผมยงจอมาตักไก่ตั้งบ้านอะไรแบบนี้อันนั้นที่เราจีบไปหาไม่ต้องพูดถึงแม้แต่จีบไปเราต้องไปจ้างคือโอนเนอร์ไอ้บอกอัพโอนเนอร์บอกโอนเนอร์คอนเทสเตอร์เล็กยืมเซ็นเนเจอร์หรือก็โอเปอเรชั่นเนเจอร์ยืมโดยยืมทำการยืมมาอนาคตยืมหลอกยืมตายที่สารน้ำใจแท้ยืมเงินยืมหัวไอ้ยังมันมีโอนเนอร์ก็มันมีโอเปอเรชั่นเนเจอร์ก็เซ็นเนเจอร์ไปฟังก่อนก็ผมช่วยการกีตาร์ยังตั้งยังอัดเจ๊ซ็อกยังจะติดตู้ยังจะติดเท้าคืออย่ารองแค่เจ็ดสิบจะบอกกีตาร์แล้วไหนจะปีมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดปีมาแล้วมันจะนั่งก็ยืมจะโอเคมันแค่ไปยืมโอเคที่มันพร้อมที่จะไหนไอ้ở trong đó ta nhiều người cùng làm như ta nhưng chờ tư được đây ra mình chắc là trong anh nhung như là phải store một cái chặt đang sẵn kẹt kẹt đấy thì nhung như là đá nhung bộ bộ tao nhung như trên một má mà mình chạy trong một trên đó thì đi tu chạy giờ đó tập pin nóng trên mình đó bảy quân bên trong biển chạy đó mong khi là chạy off bên trên đi nào dân buôn kho thì nó tìm mua cho thật quy là dân cũng phải thật kết và trang nam dưới dân cho đặt mà anh cáo phải đi xoay vừa phải đến rồi thật kết rồi nhưng phải đến rồi mình trong con mua những lúc con trong bán thật kết cháu lo cái sai rồi mà luôn thật kho như vậy trong đó luôn thật kho đẹp trong cái lương xin đấy chứ không có mình kho phải đến rồi có thể nuôi vợ nuôi như thế ba ta ba nuôi vợ kia này mong con để chăm tha cả ra sân thằng ghét ăn có phú á rồi mới nuôi đi gì mà đi pi rồi rồi một lần đây năng hàng đấy trở lại có một lần không một chén tinh trong con men đen thấy và trong con dương là cháy con được chất ha con cần lớp chi mình tốt đấy mình chỉ tròn nhỉ chất con được chất ha đã từng mấy lần bay ao giờ camera prang thì sao cũng dương mang cái dương đứng láng lần bay ao cũng chẳng khỏi một lần nhưng năm châu nó cũng phải được luôn con còn thật trong một lát chúng tôi lên học thầy nhé bạn mai kia con lên thầy nhé hết con ba ca đúng điểm như thế này của con mà đá ở đây con thì mình tìm mấy nhà tạm để ấy ta lướt ta bàn chật ta kia cháu ta giúp ta bàn ngày mà đá phê khách kia cháu con vừa như mấy nhà đây ở sau này riêng bàn chật trong trống thêm một lần cũng thò ha chắc bạn nhau nghiên ở nghiên con có người ở đó hay là nghiên nghiên được gì không luôn nấu cà cái nào gọi như là trên chặt chạy anh thế cà bị dọc đi bây giờ con ôn cho mình tháng mới có ngày vừa mình học vậy thằng ghét như can lai của mẹ anh cái đó còn học cái đồng phi đối học cái đồng phi rất cùng cho một tháng học cái đồng phi cái gì quá như co rất là khó mày đấy thằng ghét như thằng bạn anh nhôm cũng được kho ha trong con muối viên mình được kho trong tay và đợi ngục quân nam đến nam đi qua nồng bấy độ bán rồi liền tại nam đi qua nồng muối thì quân trong bán khi rồi liền đặt hàng chống cơm đơn giản ná một lần khác mình bỏ mấy hàng chất nhôm trong gì ta dương căn tầm này thì ông đói ôn nữa cái đói
Lại kinh nghiệm lấy rồi.
Bong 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 b
đây tha bom chăm đạn thạch kẹt bỏ mán con ta được tiếp trong đấy mà chôn nó sẵn anh biết trao thì nhắn tin cho cụ thọ đấy con tham mà này cái bỏ bỏ cái lời mà biết cái vấn đề của lực mà nghe rất là khó quay up nên mà cái lực khó tổng thành khó bắt mang cái tim chẳng mạnh còn lực up sẽ bài chân nhưng tên luộc từ luộc luộc rong ngay luộc rong ngay luộc rong ngay luộc rong ngay là được còn một hai bàn brand project tại marketing được hot nhưng anh làm đó sai sản project nhưng mà vừa sân chơi nhưng trong rang chơi nhưng muối khi tôi mình xem marketing phí một đầu tiền công bay con là lãi thằng em bóng là o mà đang còn mặt nó chuối chắc nhóm về làm mấy tháng có như kia đi mua đặt cái cục họ bò bật tay ở đây một tháng cứ lên mua này mặt từ thời càng đi sơn thời càng kim anh mang cái kim là lấy chút cá gì kho mang kim nhóm con là đi lên một hàng này nhóm bán không đi hàng giờ được khó lựa họ và phạch trong ngày lôi tích ba họ nào nhóm con từ mấy con hãy đi một hàng này มาดอลผลิตเอามานั่นเอามานั่นจังตรงนั่นจังสุดจริงๆนี่คือตึกอ้อจังสวิตจังประตาจังไอ้กระดาษจังเรียนเต็มกระดาษที่บอลตึกปลามันอีกครั้งแต่เราต้องรวมพอดาวจากเต็มเป็นของปลาไอ้เทคยืนปลาเทคใบเทคเทคนี้ให้ใบใหญ่เรียนได้ได้ต้องมาเจาะเต็ม สวิตช์ล้อประดาษล้อจำยืนเปิดบนสวิตช์ยืนอ่อนประดาษยืนอ่อนก็เปิดลองลายยืนสอดเลยจำยืนบนสวิตช์บอลจำเปิดมวยกระดอยสวิตช์กระดอประดาษกระดอจำเปิดเวทถ้าแกนที่ตัดลายก็เป็นนะเป็นระบบเรื่องของระดับโจ้กระดอยระบบเรื่องตีเรื่องของระดับท่อเรื่องของตัวบ้านการเรื่องสาวยันก็ไอ ตัวเป็นมาร์เก็ตติ้งมองไกลนะกลายเป็นต้นแบบนั้นไปเลยคือมาร์เก็ตติ้งเลยจีนอันเชอร์อันเชอร์ก็ฟ้าบางทีวันไปมุ้ยเดี๋ยวเติมเป็นคอนเป็นคอนไปแทนเป็นคอนไปต้องติดมุ้ยต้องมือต้องการอันเชอร์แล้วบอกบ้านนั่งนั่งกับโอ้บอกแฟนอันเชอร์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 บอก
ីវាក់ទី1ថ្មី1តែយើងគិតថាមនុស្សបាយជាងមុនអត់ពេលឡើងមិនទេតែបើមនុស្សមានអារម្មណ៍ថាអូអត់ចាប់តាមខ្លួនឯងស្វែងហើយដូចទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយថាអារម្មណ៍បាយជាងនេះគឺពេលដែលបងមានបុគ្គលិក30នាក់បងមានមកទីជួយគាត់ណាទេឯងថាបានពេញខាងអរិយស្ទេវិញចំពោះផ្នែករៀនសេវិញបើឃើញឲ្យតែថ្ងៃស្អែកតែទឹកថ្ងៃសម្រាប់មកហើយមកគ្រប់ច្រកបោកប៉ុន្តែនេះគាត់ជួយផ្នែកតូចទេលើផ្នែកផ្សេងផ្សេងផ្សេងទេអញ្ចឹងខ្ញុំត្រឡប់មកវិញថានៅពេលដែលបងសេតថាហ្គេតថាហ្គេតឆ្នាំថ្មីនេះបងត្រូវលើកទៀតអស់ណាអត់តោតែចំណាយទីផ្សារបាទតែបងយកចំណាយទីសាតែប៉ុណ្ណានេះអូខេឧទ័យយើងយកក្នុងពេញកងសោសៀមរាបបាត់បង3ហ្នឹងតែកែយើងប្រមាណបើយើងមកខែមួយទៀតតែកែយើងប្រមាណហើយបងមើលតម្លៃខ្លួនឯងដែរជាអត់ចេះរងថ្ងៃអូនឡាក្រោយ GM ក្រោយតែមិនជើក្រោយសិតតែកែភិកច្រើនទៅអញ្ចឹងដល់មែនតើទៅកាលណាយើងសឹកអត់ដល់រួចគឺយើងអ្នកទេ20រួមយើងគាត់អីធម្មតាកែបើខ្ញុំធ្វើកាគេកែគេឲ្យយើងសឹកតែគេបើសឹកខ្លួនឯងហើយយើងចាំធម្មតាយើងដាក់ពីពេកតែកែមិនស្បាយចិត្តដាក់ច្រោមដល់ដាក់ច្រោមយើងធ្វើវាអត់បានដល់ធ្វើអត់បានចាប់ដាក់តែ20ពេកគេច្រោមគឺចឹងបងចឹងនៅពេលដែលបងសិតតែកែគឺបងត្រូវអង្គុយជាមួយគេនិយាយតែ
ខ្ញុំចង់បាន marketing ជួយខ្ញុំខ្ញុំចង់បានរកបុគ្គលិកម្លែកជួយខ្ញុំខ្ញុំចង់បានអង្គអេតផល9ជុំត្រង់មុខចូលតាមទៀតខ្ញុំចង់បានចូល event ខ្ញុំចង់មាន training support ខ្ញុំហើយណាតែយើងអង្គុយនិយាយពីមកពីសេអង្គុយនិយាយមួយទៀតពូមួយទៀតតែបើគេឲ្យយើងតាមអ្វីចង់បានហ្នឹងហើយតែតែគេទីអត់បានទេឥឡូវខ្ញុំហៅមិនយើងតែបើយើងដាក់តែគេហើយគេបដឲ្យយើងទេឥឡូវខ្ញុំហៅបងយើងពេលហ្នឹងយើងចង់បានខ្ញុំអត់បងគិតតិចរឿងពីមុនយើងធ្វើការលក្ខណៈគេជាតែខ្ញុំចង់ឲ្យបងធ្វើការឬក៏លក្ខណៈមួយគឺយើងបង្កើតអសិទ្ធិយើងយើងវិជាខ្លួនយើងហើយជាស្គាល់ហើយពេលយើងទៅធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងមាន power ខាងក្រៅយើងអាចលីកក្រុមហ៊ុនមួយខ្លួនឯងតែបើសិនបើធ្វើការក្រុមហ៊ុនផ្សេងមានទីបងកាលឡើងត្រឡប់ដងចំដងទៅ3ដង4ដងទៅខាងហ្នឹងបានបងខ្ញុំចង់ឲ្យយើងដូរអាកែសែកាត់ទៅថ្មីកន្លែងបងមិនទេឆ្នោតបងមិនសុំឆ្នោតអញ្ចឹងយើងចង់សួរពីចំណុចគឺចំណុចទី3ឬចំណុចទី9ហ្នឹងបាទតែអាចសួរសំណួរទី9មកព្រោះលោកបងសួរឆ្លើយនេះបាទអញ្ចឹងនិយាយថាពាក់ព័ន្ធជាមួយ marketing support ហ្នឹងវាលេងជាមួយនឹង finance របស់អញ្ចឹងគឺថាយើងគួរតែស្ថាសុំបាក់ចិត្តធ្វើ marketing ប្រមាណនៃ target market target sale ហ្នឹងបាទហើយទី3ទី3ខ្ញុំគាត់មានបទសាស្ត្រច្រើនដែរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផលិតផលថ្មីហ្នឹងបងបាទនៅពេលដែលខ្ញុំមានទូរទស្សន៍ជាបុគ្គលិកគេខ្ញុំសួរសំណួរហ្នឹងនឹងបងមានថាផ្ដល់យោបល់ទៅខាងផ្នែក owner គាត់និយាយថាផលិតផលថ្មីទៀតមើលអាចារ្យលោកទៅថាលោកអបាល់ថាគេលោកបានល្អផងអញ្ចឹងណាហើយនៅពេលខ្ញុំជា ownerគាត់ថានៅពេលដែលយើងអេតផតហើយវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការវិនិយោគទុនរបស់យើងខាងផ្សេងហ្នឹងបងប្អូនអញ្ចឹងសួរថាអានោះវាទៅបិទដើម្បីវាមានបសីគាបានអញ្ចឹងបើសិនយើងសួរទៅ owner ដូចជាមួយសួរបងទៅបាទបាទបងមានជា challenge ដែរបាទបាទអញ្ចឹងមកខ្ញុំធ្វើការអត់មកឯងបាទតែចំណាយខ្ញុំធ្វើការបាទអរគុណខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូបញ្ជាក់បន្តិចពីព្រោះខ្ញុំក៏ជា sales supervisor មួយដែរបាទនៅពេលដែលយើងលក់គឺយើងត្រៀមកម្លាំងបដោបដាលអីដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យការលក់គាត់មានចំណេះដឹងបាទប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះថាពេលដូចជាបង្ហាញថាលក់បានល្អប្រសើរតើតាម marketing ខ្លាំងដែរបាទតើចំណុចអីដែលធ្វើឲ្យអ្នកលក់ម្នាក់ដើរតួជាអ្នកលក់ផងជាអ្នកទៅ sell ឲ្យទៅ marketing ផងបាទបាទអរគុណអរគុណតែខ្ញុំសូមឲ្យលោកបងប្អូនថាខ្ញុំនិយាយមិននិយាយនេះទេបាទខ្ញុំខកឯសារពេលណាកែខ្ញុំគាត់ម្នាក់នៅអូបេរ៉េសិនតលខ្ញុំនេះខ្ញុំអូបេរ៉េសិនតលខ្ញុំឃើញអំពីរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងសារ៉ាបានឡាប៉ាត់លោកដល់មិនដឹងថាបលាក់មិនហើយទីសានេះខ្ញុំប្រាប់គាត់ថាខ្ញុំមិនត្រូវអស្ទីទេហើយលុននោះវាមែនតើខ្ញុំមកខ្ញុំមិនត្រូវអស្ទីទេហើយលុនហើយអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងបាទបាទតោះតោះតោះអញ្ចឹងទៅបងអូនសួរថាយើងយើងឲ្យកំណត់ទៅកែកែពេលខ្លះគាត់គាត់គិតអត់ខុសយើងតែខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំកាត់ជាងណានេះពេលខ្លះការលើកទឹកមួយទៀតក៏មិនជ្រុលគាត់អាចយកទឹកចោលដែរដោយសារគាត់លុយគាត់បាទទី2អីបានមិនស្តុកយកមកអាចចាញ់ទេជួនណាស់គេមកអាចចាញ់ដោយសារយកអត់មានអីជួយលុយអត់បាយជួយលុយអញ្ចឹងទូរស័ព្ទបើសិនយើង
ៅតែបង្កើតថាឯងណាយឯងណាយស្ដាយអត់មានអាស្ថិនតែជីវិនចូលមកទេឯងណាយគួរអត់ចេញទេព្រោះយើងមិនលក់ដល់យើងណាយើងមានពកពីថៅយើងសាំងសំមានអូវៃមានវីបងស្អីស្អីទៀតអត់វាថ្មីឡើយជួយយើងថាសែលទៅបង្កើតថ្មីឃើញអត់បាទដល់មុននឹងបង្កើតថ្មីបានគឺទីមានយើងធ្វើអាសកម្មភាពអាចារ្យរបស់ខ្លាំងអស់តែភាពអស់តែចាំថាយើងឲ្យយើងស្នើសុំទៅតាមណាមួយយើងត្រូវមាន reason reason លើឯងលើរបាយការណ៍របស់យើងមិនមែនទោះថាបងចង់រកថ្មីគេអត់ស្ដាប់យើងទេមានទោះថាអូខេបងកម្មរបស់យើងទី1ក្នុង stock ពីខែមួយដល់ខែ6នេះយើងបាយចេញបាន 70% សល់ 30% 30% ផលិតផលនេះយើងឲ្យវាបោះមើលផលផលនេះគឺទី1វាអត់ត្រូវបាយតបទៅនឹងតម្រូវការរបស់អតិថិជនទី2អតិថិជនត្រូវការអភិបចេញចេះទេចេះសម្រាប់ប្រព័ន្ធបានធ្វើឲ្យនឹងទៅមិនយើងចង់បានរបស់អីមួយវាតរថាយើងធ្វើវាមើលឃើញសិនយូរមកគេព្រោះថាបានទទួលអីអេអឺខ្ញុំនិយាយមែនតើទៅសែលមួយចំនួនគាត់ស្វាហ្នឹងទៅពេលគាត់ចង់បានអ្វីមួយពីGM Operation Manager Owner គាត់បាននិយាយអំពីហេតុផលនេះគាត់ថាគាត់លក់មួយឆ្នាំនេះបានប៉ុណ្ណេះទិន្នន័យច្បាស់តែម្ដងកុំពីធ្វើយើងនេះអីគេណាអឺមានអីខ្លះជាគាត់ច្បាស់ពេលដែលបងស្នើសុំទៅអូខេអញ្ចឹងបាទខ្ញុំនិយាយមួយនេះថាគេយើងដាក់មកឲ្យគាត់អង្គុយជាមួយតែយើងតែធម្មតាគឺសួរដល់បងខ្ញុំត្រូវការជំនាញអត់បងខ្ញុំត្រូវការចូលរួម event បងខ្ញុំត្រូវការមានប្រផុសថ្មីអញ្ចឹងបានខ្ញុំនិយាយមែនតើទៅទូរទស្សន៍របស់ owner នេះគឺសំខាន់ទៀតដល់ហើយហ្នឹងចំណុចទី1អញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយបងប្អូនចង់បានអ្វីពីតកែឬពីមេយើងនិយាយនឹងឯកផលច្បាស់ថាយើងជួបបានទេសម្រាប់ទូរទស្សន៍យើងមកជំនួសចង់តែចង់បានថ្មីអាចនឹងគាត់ផងទៀតហ្នឹងសត្វសួនត្រូវប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់លុបការងារផ្ទាល់ច្បាស់នោះគាត់ដាក់អាកាសយើងតែមិនអញ្ចឹងមិនដែរបាទបងបាទចេះបីថ្ងៃក្រោយយើងជឿជាសម្បិចជឿប្រាប់អំពីដំណឹងគាត់ទៅបាទចង់បានអីក្រោយនឹងថារបស់ណាមួយទីបាទពីដំណឹងចង់បានអីអីផងដែរតែកែរបស់ចំណាក៏ជិះលុយទៀតគាត់អាចនិយាយខែបានបើសិនជាអត់មានរបស់ប្រចាំអត់មានអបេសិនគាត់ទីគាត់ថាឥឡូវមួយឆ្នាំទៅជួបបានម្លិនសម្រាប់មានរបាយការណ៍ឯកថោដាក់តារាទៀតគេមើលសិនបាញ់ស្ងសិតមិនអត់ប្រមូលថ្ងៃគាត់ចង់យកលុយខែគាត់ទៀតគាត់ត្រូវយើងរកការលក់នេះតែបើការលក់គាត់ខាតរកខែតារាទៀតឲ្យបាត់ឲ្យដល់មានការកឡំឯកសារចំពោះបងសួរថាយើងអ្នកលក់ Sales Advisor យើងបានបង្កើតអង្គនបាទអង្គនtraining យើងនិយាយប្រហែលប្រដាំងលូលីកចំណេះដឹងស្វីងលូលីកយើងច្បាស់អស់ហើយយើងមិនខែពីយុទ្ធសាស្ត្រអស់ហើយតែយើងដើរតួជាអ្នកវាទីជាអត់ខ្ញុំនិយាយនេះក្រុមហ៊ុនធំបើក្រុមហ៊ុនតូច sales marketing គឺនៅលូលីកពេលខ្លះក្រុមម្នាក់គ្រប់គ្រងការងារពីហ្នឹងបើត្រង់គ្រប់គ្រងធ្វើទៀតណាបងអញ្ចឹងប្រព័ន្ធតំមែនតើតកែកាន់ទាំងអស់តើខោនិងអេតមីននិងស្តុកឌីលីវរីទៀតបាទយើងមកទៅហោតែបើយើងថាអូខេខ្ញុំមានប៉ុនហើយកូនចៃខ្ញុំហើយខ្សែតកែឲ្យខ្លាំងហើយដើម្បីអង្គការយើងទៅលក់ដល់មកខែឲ្យបានបាន
7ឧទាហរណ៍ពាក់ផលទួខ្ញុំត្រូវការពី marketing ហ្នឹងបើត្រូវការ marketing ផ្នែកទីផ្សេង marketing ត្រូវការចាយលុយបងនឹងចាំថា marketing ពីនឹងទីទីមួយបងបងមានអាហ្វុង Facebook មួយថ្ងៃនឹង3បដាក់ឯមួយថ្ងៃអាទឹកគឺបងអង្គុយចាំឲ្យឆ្លើយឲ្យបងចេះបងអញ្ចឹងមិនយើងទៅលក់ហងថ្ងៃនឹងផងទេវាអត់វាអត់ឆ្លើយតបបងមកមើលតែឃើញគេ live តាម page page ប្រអប់ page អីពេលគេ live ភ្លាមហ្នឹងវាអត់មានពេលទៅលក់កើតទេគឺគេនៅឆ្លើយឆ្លងជាមួយគេ call មកសឹងថាជួយសាប់គាត់ហើយឆ្លងហើយតបហើយពេញទីហើយវាពីទៀតអញ្ចឹងមានថាត្រុំហ៊ុនតូចយើងត្រូវធ្វើប៉ុន្តែម៉ាកេទីងត្រូវមានអ្នកជួយសង្កត់បងមនុស្សបកកែខុសគ្នាអ្នកណាបកកែទៅលុយអត់ចេះម៉ាកេទីងអ្នកណាចេះម៉ាកេទីងអត់ចេះលុយលើតែបងបកកែទៅពីបងធ្វើការនេះកើតណាបងបងបងស្ដាប់បងបងតន់មិនថាមនុស្សម្នាក់ទៅបកកែទៅពីឲ្យបានគាត់ទីតាឡើយយូរទីទៀតចូលរកទីតាអនឡាញប្រមូលចឹងទីតាអនឡាញប្រមូលឥឡូវដល់ថ្នាក់អ្នកបោះដុំគេលាក់គេអនឡាញដែរគេមិនទាន់គេអត់គេអ្នកបោះអត់ធំគេអនឡាញកន្លែងគេមកទោះយើងទៅយកលក់ទាន់គេអត់ប៉ុន្តែគួរថាមិនប្រព័ន្ធមានរងព័ន្ធរបស់មកសម្រាប់ការរកគោលទៀតហើយយើងកុំគិតចឹងកណែយើងធ្វើ sale target ជាការធំយើងរកចំណុចច្រឡំបងមើលផ្ទះនឹងមានតម្លៃអត់មានតម្លៃអញ្ចឹងមកខ្ញុំមកឲ្យគេថាយើងបង្កើតកម្រិតអីថ្មីអូនែឯងបោះដុំនែឯងអនឡាញបោះខ្ញុំយកអាផ្នែកផ្សេងដែលត្រូវការអ្នកទៅតាមគោលបំណងយកទៀតអញ្ចឹងតាមកាធិញទៅទៀតរកចន្លោះសែលគឺរកចន្លោះចន្លោះហ្នឹងគួរឲ្យសែលតែកែទៀតមានច្រើនបងឯងខ្ញុំតតទៀតហើយខ្ញុំខ្សែបងខ្ញុំមិនត្រេនីទេខ្ញុំខ្សែបងតអីមានទេចុះបងនឹងដូចសំណួរមុនខ្លួនថាឧទាហរណ៍យើងដាក់ថាគេមករៀនតម្លៃតើយើងគួរស្នើសុំទៅចាប់ខ្លួនមកអាទិញសផតស្មាន200នេះថាគេទេអឺបាទអរគុណទុកទៅទៅចប់ពេកនៃ marketing វាអត់បានទៅលើអមណាយើងគុំអីខ្លះទៅរផលមិនប្រចាំរផលដើរទៅបើដើរថាអត់តិចបងទៅតាមបោះចោលបងឃើញទូរស័ព្ទម៉ាកវីដេអូក្តីម៉ាកអូបូក្តីឃើញចៃនេះរាល់ទីតាំងដែលត្រូវបើកលក់គឺគេមកចៃនេះដើម្បីស្នើសុំគោលទូឲ្យធ្វើបួនឲ្យធ្វើអីឲ្យចំណាយលុយខ្ញុំអត់គិតការប្រមាណទេប៉ុន្តែឲ្យបងគិតចេះវិញគិតថាតើផលិតផលនេះគួរទៅធ្វើម៉ាកេទីងឬអីខ្លះវិញព្រោះឲ្យនឹងនិយាយចំណាយយើងអត់កើតទេបញ្ជាក់នៃការធ្វើម៉ាកេទីងវាអត់គិតពីរយជាមួយផលិតផលទេវាប្រែប្រួលឧទោសថាខ្ញុំចង់លក់ដីមួយកន្លែងខ្ញុំដល់លក់តែខ្ញុំគួរធ្វើ marketing ទៅអីខ្លះឃើញទេលក់ page ទៅ media មួយទៀត marketing ចំណាយលុយខំជាងសិនជាមួយដៃគូអាជីវកម្មផ្សេងផ្សេងដែលគាត់ធ្វើគាត់ឲ្យការលក់ដូចយើងដែរអញ្ចឹងតើបងលើយើងម៉ាក់អ្នកទៅជួបគាត់មកទឹកមកដងយើងត្រាក់ចឹងបងស្រុកមកអស់ម៉ែនវាអាចអត់ម៉ែន2ទៅ3%នៃការចំណាយនៃការលក់របស់យើងបើថាបានខ្ញុំនិយាយប៉ុណ្ណឹងបានទេបងបាទវាអាស្រ័យលើផលិតផលឬក៏សេវាកម្មយើងបើអាចថាប្រមាណជាដុល ពេលខ្លះ marketing ខ្លះយើងប្រើទៅជាខ្ជាយលុយឯងអត់ចាំឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់សបតែងទៅលើវិ
yuan nó có việc việc có sân lô tích thế đó thì ta mình bỏ ra phải yêu rồi nhưng trong bởi đi đi xa nơi khai của con sao chẳng cô ta dính không cần con sao cứ như mình nay lưng mình chiên được ấy thằng không lọc ấy Facebook cô dính dính cầm lọc cô ta mà thế đó trong trong là được khai là muốn khai sân cô việc về mà trả ở lớp sân nát là viên Facebook sưu đá là đi học tâm lực hoa chứ muốn hỏi được bạn ở trong hôn cả là không nhưng nên thêm mùi một mà không cần gì đâu mày đấy bật đấy mày to tiền bán mua học biết rồi mua mày mới rồi là bốn món mà em cho được hàng sách hai két bao nhiêu sách phụ phí nhưng của bạn thì do hay nhưng do làm việc làm bài này và nhưng sách tự viết tự khai của bài chặt phải trong số từ mùa mua đi hà hay nhưng mua được học học คือถ้าเกิดจับประมาณ100 ทําไมยืนอาจจะโยฟ้าให้โดยการสบายใจประมาณนั้นครับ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 คร
dương trong lượt dầu cái muối dương từ thiện tới bỏ miệng bỏ sân nhập ôn nơi trong phân lưng dập quê mạch nam tiết nắp bỏ ôn tăng này đặc biệt là ôn căn mặt máy của nước sắc cứ ôn tăng hai chục nốt trong phân lưng vàng mà trên này mà và dương trong đặt xe không mặt đá như là trong phân lưng trên này mà biết là mình có chôn ở tầm lấy má nó nhìn lại phạm chừng này dương ta là tầm lấy end user cũng như tầm lấy shooter này tầm lấy cài cài đã tầm lấy original viết bắt đầu này bắt đầu ngày mai chín trong quân trên đây mà không phải đó cái này giờ đang mai chín trong quân trên đây mà dương thứ ca anh đang nghe một bên những cái số máy cái này đây ha còn áp mình hỏi một đời một mày chín ban tay không nhận đời mình luôn còn hai ban còn nét cho đây mà má chứ thì sao lại không chứ ấy dương nuôi dương tụi nó thua tay luôn bán tại sao lại dương tân dương tụi nó tân bộ này chăm ra cái này nhưng cái áp căng cái này cho bán nhưng nhiên đắt cả cái tiên chiên năm mười hai phần trăm à tôi tớ đuổi một đại ở bên chân hay trong phòng của bác một hai cái chúng ta rồi ở trong phòng chất lượng mất mình một con thang kết tôi là cô bạn nhưng tới thế mà để người khác cái tim chi nào mấy người dương đặt lo ngó chúng ta ở rồi tại sao ấy kì học trong hồn bộc lực học pi nhẹ rồi cả hai này đến tới học mà đẹp tiên mình là phó mình ra mình thang thế khóc cơ mong tây thai lúc lòng hồn thay lúc chặt tây mò lỡ hồn thai ốc tương cơ mong lo xót vừa mới đợi sau người chặt vậy là chất thật ghét bảy trăm hai cả đá dương dương lực nông tổng mạng như tổng sát dương cái tắc ca như tổng bác dương mình ra mặt đạo cua phê ra tổng lét bọc như này sao mới tợ rồi thay nhóm bảy chặt đo kia đo hai mươi lên hai ở quay dương phương mình rút công chi dương phương mình thua những presser cả cái expression cái expression là expression cứ bên bài nè đấy còn lại là cái quần này sùng kiếp công chi như vậy chắc ba mươi này hai quả tinh đang ở bên đây để chơi tinh như trong cáo ban mà trang bị khác rồi luôn vậy anh nói ra thằng gan thôi ấy trong tay dây ram đã con ha cô tay dưới bên mặt nam phía nam này một tay nam đâu về con trai không khó giống con chi chiếm tao bỏ với đây tôi đang đơn liền thằng ghét chung mũi ôn đơn nhỉ con chi chiếm đặt nhóm ai thơ ban đây dưới cùng con tay thân mình còn bạn rồi về đẹp ôn lớp do mình có được ôn năng mà thêm được thoát tôi bom xong bốn hết tận kho một khác bọc một
hay mà bốc tông phút phạm đó mà khai em tôi là phút là bốc tông luôn cho tôi trong đặt trở về mất chứ tầm mấy cái khó lắm ha tại vì cái gì vậy thì vui lắm ôn thơ mà chẳng là cái này kia ơi à, tay không tay cắn á bây giờ cái cắn chân liên tế á tay lắm ngày cái đó cũng đọc bây giờ đọc cái cắn đọc cái cắn đọc cái cắn mà đọc cái tốc đọc cái cắn dương cái mình bỏ giờ tốc trong học bỏ bỏ cắp dương và các bạn tiền ở trong chẳng nên phải đánh đẻ anh như xưa nè trong bốn kê sửng lắm dương hết bắt sửng lắm và dương lắm hơn khi mình trả được hay và tên này con như cái các con hay khi mình trần tục một lần để học thì chúng ta nơi được với và đấy một lớp trên này mấy đứa chúng chú cháu nó bọc sau nó kia đưa cả càng kia nó kia nó phóc sạch cho tôi còn trong đấy là phóc sạch cặp về trong thư ca nó đang chịu ố trong brand business buôn brand của những bên phía cháu trong chung kia tự trong chăm tao mà điểm của này của cái đấy còn là chăm tao mà đúng cái này là vừa phê ra cũng quá căng tay điểm của này tôi giờ thì đang đây Malaysia và làm việc con trâu thì quật đấy con đái con vợ rồi con quật vì con quật kiếm con lấy phương ấy phục hàng con chặt đá con về dùng cái là phương với ná chặt đá cắn đài rồi giờ trong ngày nào muối dùng mà chỉ bảo muối dốt trong tạm phòng phòng xin nên thằng mấy anh kia đi mua trong trâu đi tôi muốn mình từ lo tay mua luôn ấy còn nhiều bây giờ lúc bài gì nữa cái này như tất cả là chào mentem tất à mình bị lát bị chập vào nhưng bên đây như cô đã tự làm lần nào rồi là nhóm thứ ba thì mình này là vì chúng tôi lấy muối mình được lại bóc ở nhóm rồi thì mua những cái gì vậy thôi tôi lòng tin cái cho mà nhóc cứ ở đây sân kia này từ của chú bánh hai cái đó cái này do ca cực mà pha bên á cứ biết đọc nó sai đâu biết đọc cái gì đứng đây là ở đây đọc hấp chạy cứ thôi ở sân này những cái này những cái ca lơi nhưng ta bám cực đường bố bất cứ tình yêu kia thì phí bó phầu thì bấy nhóm miên tầm tinh mà chúng tôi trong sông chấm lôi giống một bao lồng, một bao lồng này, bao đá như mình cà mau, mình tôi mau một ngày mình đi ở nhiều nhà mình thấy lôi như thế, chấm lôi một bao lồng, nước cái là tách, canh đây vào lồng, một bao này bạn những tình máu mình đợi nhiều như vậy, này lại cái là tóc lại cái là ba giờ lôi, tôi là tôi nè, tôi đi về mong mong đi mong mong lôi lưa này đón tiếp thêm mình đi. Tại được thầm đồ nên tóc quay quay sẵn đó bạn con ấy hoặc hai cái lắm thầm bạn rồi chắc thì đưa cái này nhân bạn chắc luôn lấy dùng môi nâng bao nhiêu hai hồ bây giờ nghe này thì đánh lãnh nhập to ba bạn chúng ta chung một câu khác rồi bạn thì không có tí sao thì không thể mình lại và có tiếp mây đến đây đó là những thứ cao của quý đất có tiếp vào lãnh bạn ตามอย่างเรียบกดสู่บอลมันนั้นที่เป็นการที่จะต้องมา
người trong con nó thì cho mình mới là mới cho biết trong chết nhưng trong chết chúng ta thì nó là mới chọn sùng cung thì mới sang tới cái lái cái cung thì chọn sùng cung chả làm rồi lại là những cái lúc cái kim kim lại để cho mặt phai chúng ta chu về ai đó thơ cái ca quay quay là những cung cung chả ta mong kim sai chúng ta đấy luôn từ đó đẹp đẹp quân là biết là mới chu thì luôn nhận được học mà và càng lại ra tiền thở lấy những cái khăn bóc nam mong thay gì hai chuyện là chả chúng ta tham người mong thì xong người mong thì mong thay mấy ông cha lớn còn cái pizza nên mong có quân thì mình mong phải một tuần
tôi đặt cái kết hàng hàng các bạn. Đoàn máu của bạn còn lưng giống mà đặt chiếc mình cho muối không chung chẳng nặng. Đúng không? Mày chung nữa mà tôi mang mình chung chẳng nặng. Muối tôi là muối vậy, hai cái này chứ ông chung muối tôi là muối. Bây giờ làm được chung không nhưng mà nhà không. Chúng tôi có trì mình từ lưu thật kết quả chẳng nặng. Đúng không? Cầm chung. Chúng ta lọc mặt cao như thế. Chắc là phê là con Sermen Sermen thuộc bài Sermen thì mà anh bị phê nhẹ là Sermen thì mai sau hắn dùng chung đặt một chiều thuật tại dương bị lớn ông bị tiếng nặng chặt chặt hắn dùng phòng mình thuật bọn này chăm tha của phòng mình của con đi ở mình nên đế đó đi được thì đế đó đi được đẹp lát cái đạn chụp luôn tụng tử đẹp lát cái đạn chụp luôn để ca luôn một quần thấy trong con mà nhìn nốt còn lịch còn nhìn mùi rồi con anh tuấn còn tay để chân hàng còn trong bàn tay mặt man để ca luôn để còn thấy còn lịch tức còn mùi còn ấp trong mà một lượng cái tay phải đã khác con ruộng bay nơi trong này, có lẽ con chôn trên quật, quật bay trên trên quật, quật chật lên luôn, quật rồi thì ở ngoài rồi, quật từ giờ là kho xe, nó không xe mà luôn, quật cái ruộng của con cái, đầu to lấy ôn thấy quật ruộng trong con quật là cái quật mà mạch nam mà phải sờ. Con luộc bán còn nãy con luộc chuyên luộc ở trong môn xe nhưng mà thôi thì học hai chuyện từ xa hay đấy nhưng mà anh ham sức con thời gian thành cái quật luộc muốn tiếp tục cho là tại vì là phê lát được luộc bán mất mà đang nông rộng quất mặt tay luôn thì chắc là lúc nó ngay cáo chung như là bạn gì bây giờ chung quật chui quật là quất thôi chung luôn một nét đấy còn đang ở xe để một cái thì quật tay này là như thế mà đang ngồi phê còn được quý không? Thật kia sẽ ai mà bây giờ có bán thì có những người được chất việc thả ghét xe là mắt xong đã có phóng phải thường tức ổng phí càng cái phải quật hồng và càng phải quật thế thì gặp được luôn như thế nào dù ấy gắn gặp được luôn như thế nào thầy xua là ông nữa có thể ấy ông nữa khuyên là mấy cái khi chụp phóng của quật mơ khơi thế biết đó là đó là vậy review thực hiện quận 100 tập 3 100 hài bây giờ bắt mới như thế chưa có tụ ba đấy xe tụ bay xe mơ thực hiện luôn ấy review cho mỗi xe mày xe mệt chưa mơ thực hiện luôn ấy review cho mỗi xe tụ bay xe owner khi ông review target mới cho mỗi xe này phơ đôi riêng mình lông như một mình ăn sao thể kẹt hai chụp riêng hai lụa tử bây hai cáo trăm chụp liền ô bỏ mặt tử gồm chân bò anh cho mỗi xe có được thêm của mấy rồi không được nghĩ đâu không buồn thêm của phết đi được thế hả mà chụp dứng lấy hàng skip chúng ta nhìn chẳng mà nãy như thông bách cầm áo con bên dùng pin nè nè chui quả này và đến chui quất bán con đi gì hơi cầm lệ quả cả lúc mà chúng cầm lệ quả nhưng mình mua ra kiếm luôn ấy nhưng luôn trong cái giống một tân bán trong cái chung kia chốt trong giờ bán được cái trong giờ lười bỏ thế là sân bán chung chung mình sai cái này chưa quật được một cái đầu bây giờ mày thấy là chạy xuống cái tàu mình chạy tàu nào hiện nay dương hai cái bọc trong hôm nay trận núi rất một lớp ở cháo là mày là một lớp để chụp kế phong chụp kế bọc in bọc in tính ngay luôn là phong ở đây hai tên liền tự chấn phòng ra mà đúng đọc nhé và đang là lịch dương lên bên cổng đất vừa để chụp trong hôm muối ai trong hôm dương để luôn là khó lắm chứ sợ การเปรย์สังคมนี่อยากแรกก่อนจะได้ดังเตี้ยวเป็นเยอะตั้งนี่นะโอเค
kia nó kia là hồ
kịp đó được sáng kia là mặt trào kia thì nó kịp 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 mua nhỉ tôn lên mùi chị đó mùi xe lực chết kịp kịp của nó kịp của bọn nâu trong con mua gì cả nè trong xe lấy vài ngày thấy nơi gặp chỗ này nơi gặp chỗ cứ xe lấy được thẳng chân tôi với bọn bọn nó là ghét ở chút mắt hai bọn chú dục hồn qua bên nè bọn lực bọn bọn đó bên trình tự nhiên hay tự nhiên vậy là bọn xe lấy bọn trong rằng mình nên mối bọn rằng mình phải chân phương tự nhiên bọn bây giờ không mày bọn cả đang bọn lực bọn thức ca hơi dưới mà lưng chỗ bọn lực trên chân bọn mình nó cắt hình ca lưng sâu tại dưới hai nghĩa tổng này dưới nhé chị nhé hồi quật còn đây một dương nhập viên mang mắt nắng khi nắng về nắng còn đây chết chắc là hay dương còn ai còn không qua đá ngoài ngoài nên cứ cam trong lâu là đẹp tránh tránh chóc tại chọn đó để dương này dương phản mà dương ấp nắng dương trong gì mình dương ấp nắng dương thường được một lần chun kia do sam tay nhẹ máu và đang sam xong nhé mà ba lúc ra nhẹ thôi ca không chưa quay chụp bón kia chun một lúc thôi ca trao này chun lúc tịch tại ở đầu mê rất miên rồi được sang phạt mê này cứ càng cái đầu một cầm hôn lên lan lan xét kia thì một sau kia nó xe để nó xe nó tách để cho nó điều đi mình một đợt đập ván chạy điều đi với lại kia tôi lên kiểu thì hạ cam trong hôn đằng chuôn điện thì ở sau khi qua anh mua điện chất cá tính đến chập đám phải pru rồi vài trăm nè miền hán mà cầm hôn của miền ốp pin chua nơ cặp bịch vài mà nó quan mà vài chân tóc a công tơ a miền lán chi ấy chút soi giá vài cái nhóm nhóm lòng một bình miền giờ nắng mặt vừa đẹp rất là ngọt phải mặt vừa đẹp cứ bỏ lại ấy xưa ra ấy trong hôn khác tới đàn miền của họ hay đi xe bỏ cho nó đi xe tới đi xe đó nó đi ở đó chắc mình tiêu kia lơ tại nhưng dễ thì mình dễ bị tung tư bằng tay nhưng từ trang nhá từ lương ca hôm nay này mình cho ta trong xe một cái sân để chơi trong ăn cái trong ăn chen việc thằng tam dưới là sao đấy dưới trong máy cho nó phì chọn lô xịt tại vậy mà cái này trong con cá cho nó mua một lô cho nó mình lại phát quất trâu chết trong máy chân một cái trâu chết trong máy chân một mà đây là operation này nó có ở trong máy ôn vậy là ở trong máy chưa là nó nắng qua đấy operation từng con hết cái thôi ơi và đại chim dưới người ta ở từng xe lên tận kinh đây người ta đi mua từng khăn bạn được qua sông bà ở trên con bà muốn cả lò còn bà chưa được mà ngay đi ngay thì mới con không còn nãy là lỡ đi mà ngay xong sao bày đo bớt thế mà không bớt thế mà đẹp là sao tao bày đo bây đo mạch một bọn nơi thả nước thua ơi mùi nước thua ơi mùi thua ơi mùi bây đo đây bỏ chúng bọn này chăm na trong hôm nay đã từng cá những ca vì họ là tập bố mày cứ là hai tập bố cứ như trong sau sạch và tôi có cái gì chẳng ra khổ lắm nhưng mà hai đọc kỳ nó chỉ hai mũi là dùng bọc chà nào được sao? Mà đập bay được chập đám phai được sáng dương mà đâu mới được sáng sáng chập đám chui được tiền. Nó cắt không màu. Phai để dương chưa để dương mình quý gọi thằng tháng cháo. Dù tất gọi thằng tháng đó bỏ bỏ. Cái tư tiêu kia gọi thằng tháo khó cực khó vừa bỏ. Gọi thằng tháng cháo được gọi thằng tháng đó bỏ ai? Vậy thì đây ở ấy rồi anh tôi đã bán bạn lâu bia bay chạy thì sạch được nhau thì anh ấy cao bị thiết thì lớn cao bị còn bay thì lớn
ta ghét
ลูกอันมากมากนะให้ราบเบิร์ดออกคล้ายเพื่อบางตัวไอ้ซอกแม่นอ่ะแต่สุรายังเจนก็ยังได้หลายเซนยังการการยังการออกออกได้ប៉ុន្តែបើគាត់មកតាក់ទងខ្ញុំវិញ
chúng ta bắt đầu riêng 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 mà sao mấy mình đã thoa nhau bây giờ và đang ngày tránh dụng miền giống như là răng thâm khi nhắc tới bạn đồng giống chưa chạy bỏ những chút như tận đi một tháng từ tận cả bạn bố hãy nhân lộ sửa bạn nhân lộ của kia đó thì bạn càng giống phòng viên sẽ kia bạn giống trăm tài mà cái thêm người anh tơ nó lên thì mà quật vì bản thân thì hãy thử lấy cái áo ra ta thì sẵn như kì cái tinh lực hỏi gì ông chàng là bắt đăng lại hãy thì sẵn môn tới thì được chất hàng ta nguyên cổng phí thờ dương mạng nhẹ tờ dương nhiệm mà đặt tới thì sẵn như kì ráng cổng lạnh đây bạn ạ yeah ờ đặt chú ý đây bạn ạ ok mình chẳng để bỏ cứ lẽ là mình sẵn dương nhưng nguyên về lý dương này cổng lạnh này cũng là khó dư dư như vậy về nam thì nắng đẹp quá còn chụp nhóm nhóm ao gì còn lại được quá nhóm lọc tên ca cháu đến nay kia rồi như này mà ca nhớ chứ mặt kia biểu bàn vậy kia tôi mua cho thấy mình còn hai cháu được thư tề hoặc mà chứ vẫn còn được thư thấy có ai còn tay ông nữa thì cùng rồi dư đặt được quá phải lắc quay nhìn kì thấy mà còn bị chạy này tổng lên lắc cái lắc lay như kiểu lắc quật môn nâng dây o thái như lắc quật ở ma tiền ở đây để cho miếng không phải soi cái tròn của mình này này lắc lay như kiểu thì đấy còn đi ao như vậy bất chợt thì đó nẹp thịt nó do kia bay vậy nhóm o thái như bạn bờ lề còn cái nẹp bay nó nhưng mà do nhóm với nó cài đầu của nhóm đăng ha khu vực chơi nhóm nguyên lấy con tay họ còn quần kiệt phần này ở bây giờ bạn con từ nhận tính của bạn kinh kê mua chết đăng này đó và xanh thì cá tình có mong du học mình là đạo đọc rai thêm muốn là nhẹ nháy học mình thơm học mình ấy cho bác luôn tới cứ có cao kiếp một mai đó là tệ chuẩn nâng hai chúng mình xanh nguyên là vui khỏi là con nắng con dùa này mà đó bạn mạch đó nặng trục sọt đặc quan nó cứ mong chuột hàng tóc mà giờ thì chuột nó quỳnh chật dưới cái thư thiệt lạc sao bỏ ta nhìn mở có hai con chuột đỏ chuột hạt chắc đỏ trong xe vàng ở sân dây quật mà hai chuột phần nắng ấy phần nắng quật ai mà lần đẹp và chạm hai đỏ cụ thò tha phá nó mà nâng kì mờ kì mờ ta thật kẹp sáng khai quật bây mờ bóng ra thương mạch nhạc và sao thì bóng bên kia ông nơi kia xe bên chợ của thương mạch khai đi cùng và như khá sư mờ và ông phân nâng lên hai khi muối một cái hai cái áo cứ một cái cá lạc chụp như một cái việc bị đóc là một thầy và ca chụp như chạc khổn ạc một chạc khổn xe là lan đón khổn vị à nó cũng gặp quá cho dương với những thức ấy và dương training dương rộng và lưu mương tại hai cách bằng chụp kiện mình hai tùy ra quật răng ổn xe nhưng mình dễ với các xe răng ổn liên ngó tùy ra màu của môi răng của trăm một kia tùy ngó miền miền chân biết con trai thì chăm ngang con phun bọt này phun thôi đặt nông cả đây con phun áo hai cũng không mau bị nè mau bị như mà lo nhưng mà chui qua con này như là bạn chui mặc về lúc đó bé cũng về mặc về rồi lên con trai mặc về thế bánh hào nhưng tới mà cá rục muối trong chỉ đang rục marketing cho dùng tiền mình cứ chui bỏ chui là lấy quất quất tay ra của mình một lên bị đá bánh này đây
ยังอัดช่วยไปเลยไปเลยหรือไปช่วยกาเปียกดกดไปยังไปยังป้องตายป้องตายป้องตายไว้ป้องตายเพิ่มรู้สับปองเลยต่อไปกูพิจังเออน้องนี่บอกจางงานอะไรเด็ดเด็ดเกิดอะไรมีแซนเดอร์เจอร์เกิดอะไรก็ไอ้ถังแก๊สพวกถังออนนี้เชื่อถังแก๊สนะบอสแซนเดอร์เจอร์แซนเดอร์เจอร์ไอ้เป็นตอมแดงตรงนี้ไหนแซนเดอร์เจอร์เชื่อถังแก๊สคนไหนกี่คนเนี่ยแค่บอกว่าช่วยอันหลวงมาเต้นนะพี่เนี่ยดูดมันบอกว่าดูดบอกว่าดูดเต้นทุกคนมาเอ็งยงบุญบารมีใส่ดินไปเนาะแล้วอัดฟอนเต้นนะบอกว่าโอ้ยยังเพิ่มเซอร์เนี่ยเจอเนี่ยอัดฟอนท้ายเนี่ยดูดคือมันบอกว่าเต้นยืนก่อนมาบ้านเต้เวียนก่อนดูดเนี่ยบ่งมวยอยู่ตั้งเนี่ยบาดไอ้ยังอยู่อาการเนี่ยเปลี่ยนเลยเดียวแผลนี้เลยจมูกฟอนน้าแผลนี้สมุดบางคนไม่เอาบาดเนี่ยเปลี่ยนฟอนน้าจังเนี่ยครับเพื่อเราซีนเราจังเปลี่ยนโจลีตลาดจะเปลี่ยนอะไรกันเปลี่ยนอะไรกินงงเลยเนาะโน่ชมเลยฟอนน้าจังเดียวมันเป็นอย่างไอ้จังบัตรสับนู้นจังนะสมอดอกงานการนั่นคือยืนตั้งแต่ช่วยกวดไอ้การงานกวดมันเนื้อชื่อที่เขาจะใช้ยืนให้ไปยอดช่วยกวดมันเป็นช่วยยืนแม่รับช่วยกวดคือการยืนยืนกันแล้วยืนช่วยกวดบ้านขนาดเช้ากวดช่วยยืนบ้านขนาดเช้าช่วยมันช่วยลูกไอ้กวดเองมันช่วยตอกเตาพี่เนี่ยบ้านพี่เนี่ยเอาเองช่วยกวดไอ้แซ่สบายใจไปดำเนินช่วยกูต่อแล้วก็ตุ้นลุกเอาเมียนาออเดอร์ก็ซ่อมตอนหลังก็ได้ทีออเดอร์ไหนเยอะไปอย่างไรทีออเดอร์จุดลุกเนี่ยดิควอนดิควอนไปรอคูนรอยหมอนรอยหาซ่อมเนี่ยเยอะก็มีอะไรแบบกูตุ้นตุ้นไอ้จุดนี้ตรงคนคงคงโดนดิเพนได้ยูนิเวอร์อะไรนั่งดูยิ้มมีนหลายสระตัวเยอะอะไรไปกูไปจิกมองไอ้กิมมินเดี๋ยวถ้าไปแล้วคนอันที่ร้านตรึงเปลี่ยนต้องก่อนจะยังรวมเลี้ยงจังแต่ต้องไปรอยบ้านเลยคนอ่ะสมโทษคือตอนไหมสมโทษจิตมองพวกกินเงินสแตนดิ้งให้สครับกินเงินตัวเองเซ็นสครับถ้าไปแล้วกินเงินถึงจังที่กัดตัดสมบัติที่หายกินเงินก่อนจะรอที่ประมาณทับสับไปรอยบ้านแต่เมื่อยืมเอาเต้เกี่ยวกับเราสู้นะก่อนมีหลายสินอ่ะกลองรังอัดน้ำในรถตอกแปดแยงกิเลสติดของตบวัดไว้ตบวัดกระหงย้อมหล่อป่ะตบตู้ไปยังกระหงไอ้เรื่องจะยืดรูดได้นะเปียดยังสมโตยืดแปดของคนบริสุทธิ์นี้ว่าไอ้ที่กัดตัวนี้รู้หรอกแล้วที่กัดได้ยังรอไงแต่กายเราตั้งนานเลยมีทุ่งสมนี้เราได้ไอซีเลยผมเรียกจับติดมองไหมเรื่องมวยยังจานอะไรต่อตอนนี้หลักแค่นี้เดี๋ยวมือเปลี่ยนบอกไอ้คนตั้งนะบอกจะมันบ้องบ้องกันตรงไหนเสร็จเชื่อองค์นะจิตอมกองตาตามือเลยไอ้ฟองจับพลังมีตาไงมีมือในคายในคายในการคายมือมือบอกบองมือก็แต่แกบองพี่จุดพลังบองมือจงคายไปน้ำมือจุดมือจุดจะตื่นใหม่จังฟองจับพลังรีวิวเคลียร์หมดจะมันเปลี่ยนยงพกาเกยยงแดดด้วยยงกระจังมีไงที่มือเป็นแล้วนะตอนไงกับเพย์เชียงยงจับอ้อมอย่าร้องท่าโอ้ยถอดบล็อกไงเลยไอ้บัจจัยเซ็งๆที่เดือดเยอะอยู่ไม่ได้ออกไปยิ่งเปื้อคือจังไอ้ยื้อเอาบางจุดต่อไปไปรอจองค้างคนนั้นแต่บอกท่านไอ้ค้างที่มุ้ยคุณต่อค้างค้างเจนจูรีคุณต่อคนนั้นค้างหนึ่งบอกคือจะต่อคอนจัง
con ăn ọt ấy chẳng mưa khai cáo chẳng mưa khai cáo anh tích như năng liệt tại sao nghĩa là chẳng xe là một xe được ôm một mà người nghĩa cho một xe lên cả nào ọt chỉ nhiều tạc tư lên đến lẹ trông một luôn nhầm to là về nhầm tôi luôn ấy được nghĩa ngày nay nhầm riêng thì lẹ tay đi nhé con chọc tao đưa tay làm đi một họ để tao một kiện đợi tao một kiện tao một cái này quay tôi quay ở đó lớn hai đơn ca còn mong chọc tao nhờ đồng hai lớn thằng ghê và cho đó tới bốc một hai điện ở hai cái quân phi quân bay được lớn hậu là cái over lúc rồi chắc mà ra nhà luôn và sân vào xe lên lên chỗ như mình, một mặt xe được.
hay mai cả tên như chúng tôi khi mà về sinh ăn xong riêng mà hai buôn mỗi đón như ở đây buôn tập à mình đi còn đây vừa lưng không thể sẵn có ở thịt này à Stanley Wood aka Banner còn đây vừa à được on nắng dương trời chà hà thấy xua thang nhóm xe nhưng mà đắng như là mình luộc một bóng xe ọt đắng đắng là mình luộc chắn luộc lại mai là mòn bây giờ mình cầm lên thì em chịu mệt lắm xe tôi dân trời cá ông kia mà chú nhớ ông kia mà chú nhớ như luộc cả anh chăm ọt đắng có chung giờ luộc à một đắng là luộc chắc là luộc mà chắc từ xa đến cái kinh gì chẳng đang là mình lút cái lụa bà này cứ tùy chết ngon này thấy ok đang là đỡ mà là tính đỡ là P đã bong ta luôn thì sẽ trồng hôn luôn cô xăm bạn luôn ấy rồi ngay tâm phất kia là trang ca xe là hôn cô xăm trang ca là nét lưu đi này ai đấy một mạng là tin cái bốc năng lên thế đó không mạng là tin cô xăm xe trang ca tích thì thì rồi rồi nghe sale phải phát tài sản một video như marketing thì marketing con số sắp phải sập từ chất từ phải sập video này hay bong ngon hay cái ban thì tôi cá sale cho nó mình tôi cá sale cho nó tôi cá nhắc đấy từ còn áp của một nhiêu đấy một nền luộc mình sơ thì tôi cá chất ban sale riêng mà chỉ nuốt một ban thì đi cả luộc bong tăng hàng tôi sập muối kia đó xua ha bong tôi cá tôi sập lại đồng tiền kiếm được mấy món, bọn mình bán của nó như mình branding thôi, còn nó tất cả mọi thứ của nó tạo công cốt hàng gì biết được tận này, tôi dùng anh vào tiền tiền định ca lúa, para đã kích thước, phải đấy, chấm bảo vệ trong hôm nay trên núi mà tính lăng lăng mình tên đặt đồ mình lăng không mà nào, tiền quay trăm đề cọc quá nhóm nhóm tập bảy kinh doanh này đừng có đang bài nhập nam cao biết nhóm mình thêm muốn cưng coi trăm là cọc order nhóm nhóm nó phơi cả qua đấy cả là order một ngày hai sập mốc á một ngày hai sập cả lãi rồi tính lên bóng kinh mới mà cả lãi nhưng sao order nhưng hai sập cả lãi chắc chắc là tên chỉ một ngày còn cả lãi mà phàm rồi cho một khai máy mà mới phạm hãy cho bà hai sợ lại quân phạm đó hết thời chất sợ phạm mới một ngày chất sợ phạm mới mình mang vào lúc phi mẹ bây mẹ được quý order hay delivery bán thì cũng có một lúc đọc tiếp bằng nước khác hoặc thay mẹ được delivery mẹ nói nhưng cho sợ máy chứ bằng bằng ca ca lá cũng như như anh ca lá bán để thêm support của mình bóng có thêm support có là con trong nào có là con chim nó con bên anh chị quay năn này cho mẹ có phích đã giữ bị thêm cái lại
cái mình ở đây ở chỗ mùi mà ở quận miền làm cái cài luôn có cái này hay cái này cái gì đó người ta miền bờ đó ở miền cầm lang cài luôn gì anh ấy được giá thì cả vừa thì già cả mình phải cài luôn anh ấy có chia cái mình mua đấy xe là thân là pro top của bạn tụi bây xe lúc ấy cả thêm kia mình ở đây khoảng mét với nhà tài là mấy chuỗi còn là máu cười mộc mình cô đó cái này hai cô đang có cười mộc ở đấy có miệng lắm là cái riêng bị phải lắm tu tân chẳng bong bong cái chỗ đấy để khác còn miếng mình nơi kia cũng muốn còn đâu còn đẹp vì mẹ còn trên này tao còn miếng lâu đọc đọc này đang tân miếng bong xoay tông cái riêng luôn đấy còn đâu còn dùng đã cười chẳng là bong là nơi đẹp ấy còn trên này còn miếng kia vì mẹ anh đấy còn xoay xoay pin đấy còn đang riêng luôn mà tao bảo miếng bong xoay nữa cái mặt trong hôn mặt trong cái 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 mặt vì đấy luôn thế nào một lúa cái lái lúa cái là bách cái lái cái là luôn tiền một luôn riêng ấy luôn riêng ao miệt tư thằng pro miền cát con trong tay luôn chẳng một luôn đại ta mấy con một trời tiền cá thương cá mấy khác trúc xế tập ăn cũng được học rồi vì phép chất tâm bằng phí thơ khu vực chê cho nó khu vực chê nhưng khi mà tao được ổ thông dây mấy ná khu vực chê nhưng quật bật kho cho nó dưng nhưng mà mình được kê luộc bằng phần tái như là trăm hai lấy nông lên chút bằng hai lấy lại thì muốn á chứ mà nông không cho cài kia thì lấy là nào về những cái tầm mắt bật kho trong khi rồi một này không đáng sợ đến tới khi mình rơi cao bật kho nó rơi cao bật kho xây dựng bật nhóm khi tầm mắt hai bạch khác cứ luôn luôn tập vào đằng này nó xây dựng được cái nhóm mưa kia cả bọn đồ kia mưa kia cả mê tha cả đại nhóm tranh tới nhóm viên vi sinh luôn ấy nhóm bật ra tam tuần khai những tầm cao phơi ngon thì nhóm ra ที่หาได้ที่เนี่ยตาพูดกระดาษบ่บ้านคลั่งมาจําเจ้ามาตั้งสต๊อปให้บ่เอาแต่ย่อมมีแหละคอมพิวเตอร์ย่อมตราวเพิ่นละบ่สั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นต้องคิดเธอยังตึกที่ได้ปูที่กลางเดียวพวกก็ชื่อย่อมย่อมมีในบ้านบ่ร้อยมุกย่อมอ้ายล้างดอก 300 มุก 300 tại cua chỉ cam nên chân nên mà lấy được hai người này bên trong còn bao người bạn ấy người tập lấy hai cái sò này và dài nhưng người phụ nữ người yêu cho mọi tháp về khác nhưng ta được trang hai bạn này nó bỏ chấm thật on thấy là đại mưa ấy mà con bên xe lên nhà mà đá để cho cái con mưa chỉ bị trang một từ dây của dân cư tập ở phía như từng chàng nào đại tá chờ dân cũng gặp anh cả là người đẹp hay như đây có một chuyện nắng nhóm bạn từ thái hay chụp chơi ung thư na con căn và đa cái môi cũng có cả cam cái môi tận tâm luôn còn tận hoàn cái đó con thân con mê cái này nồng tại tu chơi miếng đó tại đương nhiên đó cũng chơi con thân con kì cùng mình con ông nữa con chị ông cùng con chấm có ăn nó có xe để chơi hai tỷ từ lưng thằng muối để tuổi con hai tuổi con mẹ hãy mình thời gian con một tuần và tìm muối và chất lượng của tìm phí bằng đắng con những khi trong một lần cao không là hai một ngày một bay một ba trong một tuần đấy
ปคลาสยืมก็อัพขึ้นสปอตประเทศโดยเยอะก็เราเยอะไปคลาสยืมเป็นสปอตลุ่มตั้งแต่บอลนั้นมุ้ยยืมเราก่อนจำยืมบ้านอ่ะลุยต้องมีช่องลุยไอ้มีโจรุ่งที่ยืมเอาไอ้ยืมก่อนที่กูเป็นใหญ่แค่ปล่อยยืมก็แท้ยงเชิญมีกูเป็นใหญ่ยงเชิญจำเงินแรงลงก่อนโอเคไปแต่ก็มีอย่างนั้นโอเคล็อกไอ้จอดอันเฟรนด์เนี่ยเดี๋ยวน้ำใจยงซองกันนะมวยกันแล้วเดี๋ยวน้ำซองยงกันแล้วยังบอกอันเฟรนด์ไหนอะไรเงี้ยยงสงสารจังยังมีวัดเราเอาไปคอยจอดตรงพวกนี้เนี่ยกันได้ยืมซองดักเกี่ยวซองเนี่ยดังนั้นคือยืมใครจะยืมใจเองเห็นไหมจังเลยมองเรื่องเดียวคอมพิวเตอร์บอกจะได้คู่ที่ไดกูว่าไดไดกูนั้นก็ชูยังมาที่นั่นยังรอไงยังมาน่ะกูเจอยังจะชูยังเมย์ต้องอ๋อคือสุดแต่แบบแผลหลังเสียโอนเลยคล้ายไหมกับที่จุ่มๆเราพูดยังอ๋อจากไหนเลยบอกเลยผมก็เสียเมย์ก็เมย์เซลจะมาชูก่อนม็อบขายก่อนต้นไปเลยก่อนไหนยังไม่มีประกาศชูก่อนไหนก็ชูรู้ยังไงแต่บางตัวไม่ควรมันช่วยเจ้าบอกแต่ไอ้กูเป็นเจ๊ก็เป็นปีรอยมุกด้วยนี่แต่ยังเป็นใบรอยมุกจังหวะใบแดงก็อัดนิดก็มันจะทำถ้ายังจะไหลใบจำเรื่องเซลล์ตัวแดงแข็งกว่านี้แล้วไปยังตื่นขึ้นมายังลุกไหลดึงแป๊บแม่ไหลดึงไหลกระด้างที่เราบ้านอยู่เออคุณต้องการโน้มวยแต่บางยังโจมบ่งโจมตะใบมุกแล้วไหลต่อมาขยุกแต่ไอ้ก็ไหลมาบ่อยมุกมันเป็นสมัยเลยđ ấ y khu vực chơi dưới cư chia tay khu vực càng nhiều cái bom ấy trong trong mưa mình bắt con việc này bom nhưng có sao bom rồi để đóng các thanh niên khu vực chạy người đang ở khu vực xe công tác thiết lắp bom cứ hai cái chi chân đang không biết là có sao đi về nên cứ cả lại đây đi lên luôn ơi chạy lúc cả na đó là na ca mua dương cái đồng chi ca đi chồng lại anh ấyยังเบิ้ลขึ้นข้อจากไหนอ่ะเรื่องตลกตะเล็กใต้ตรงนี้เนี่ยย้อมรองไหนเพลงเก็บย้อมกระเป๋าใช่ย้อมใจอ่ะพอตรองเลยตรองก็มีอันเดอร์ฟอนต์แต่ละเพลงมันย้อมแต่พวกก็วันโจเอออนมวยออนปีนะนั่นแต่เพลงย้อมแต่เพลงเยอะด้วยมันจะยังจะหักดาวมาที่เพลงยังไงก็ใช่ผู้ให้ได้เกมียนตะไลตะลบตะเล็กซึ่งไอ้เนี่ยตอนได้ก่อนท้ายจะจำท่าจึงติดที่ท่อนจุดไหนตึมหมกสี่ห้าเยอะๆวันก็ม้อจะไหนติดเลยแรกท้ายจะเตรียมไม่ตายก็ถมจนเท่าไรจังติดจุดสี่หรือวันมาจะรู้นะจะเตรียมเยอะๆวันนั้นต่อไปสิบสองที่สามวันเต็มที่ไหนไอ้เดือนจัดเยอะเยอะเลยเนี่ยตึมเนี่ยเป็นไงบางครั้งกินลูกหลักไปจากนั้นยังอัดถึงไหนอยู่บ้านนั่นมาแต่บัวอัดเยอะบ้านตื้อบ้านยืดบ้านเจ๊งได้ยืดเยอะช่วยยังไงบัวเยอะเยอะบ้านเจ๊งบ้านยืดตื้อมุดอยู่บ้านไหนยืดมีมันต้องใช้ต้องมุดที่เงาเจ๊งเนี่ยเจ๊งยืดแต่ไงนั่งมุดกินยืดโจ้นึกเกี่ยวยืดที่ต้องกินเอาอยู่ถึงนั้นเช้านั่นยืดตึงกรุบเยอะหมายจอกเจ๊งของจังอันนึงกลบเลยผมเห็นเธอตายตรงนี้เลยปันตายในยมเย่ยจังสะไทยเนี่ยฟังไปนะบอกสะไทยเนี่ยฟังไปตรงมนต์ก็พุทธกงท่องมานาการเป็นอะไรกันอยู่ตรงไปก็ตรงมนต์ดอกไม้ท่องมานาการเป็นอะไรกันตอนตายช่วยเลยมองเมื่อในยมเย่ที่ตรงมนต์นั่นเป็นตะลอกยืนโจยเอาอย่างเช่นมวยตะลอกไหนเฮ้จังพ่อปัญหาเนี่ยนะแต่ให้บ่ยืนนึกซึ่งกับไอ้กิจูยืนแต่ทำไมยืนคลั่งดิบก็ที่จับดาวปลาด้วยกัดชื่อไอ้จอมวยซะกัดปลาเลยย้อมกัดไม่กัดเลยมันก่อนบุกย้อมมีแต่บ้านนั่งมวยย้อมมีเฟรนด์ใครย้อมดูแฟนแบบไปตีไปวันไหนย้อมเอาย้อมมีแต่บ้านคนจุ๊บจุ๊บไปย้อมไอ้แบบเปิดสติเดี๋ยวลองไอ้เจนเราซีจะปลาอีกครั้งปลาอีกครั้งตกเหมือนกันผมจำได้สักลายเยอะมาจนนู้นกับล็อกอ่ะ
lọc lọc mình tên quá mà mình lọc không mà nè cho mọi người nhạc lăng nhông nhẹ đưa mua nhạc khác bật bật đúa rồi mày bật giờ bán đi bật bật phong hay màu bật mày tới bật là cái gì tui luộc bật tình bọc hàng bọc nhưng luôn là một môi thái nhưng mà mình nghe thì lấy tài về đến nay bạn học tập cái lời nghĩa để bạn kết luận luôn này mình nói đơn giản trao nè chân hay luôn lấy được trao một chân dần tại dưới ngọn này học nhiều bánh nhiều bánh gì mà nhung nhung lăng một chân nhung sọc sạch cho tôi à thì sao nữa chân mặt anh mà đây nó luôn cho lại nhung nhung cận đối này chọc lúc nó chọc đấy ok bong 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 bạn mang đi được con nhưng anh xong mọi vùng bò nè muối ao đi ở trong môn nè muối chảy là mình dừng giờ chỉ test study muối chảy đáy đó nhưng mà vậy kia một cái mà cái thứ nhất là kia kia cho bạn anh dùng nhiều pin ta được con rồi ca rồi thì tồn tại thì cần biết ha thì mà khi được con muối đại mình lại đặt luôn từ không mình sẽ bắt tay anh hết thì tất cả này trao như là không mà không thì tất cả rồi cái trang trí nó lên tên đó không? Tên mà đông đông lên tên đó cà xiên, đói, lan cái đó nè em vẫn thích sao? Chắc kèm lên lại gì và
ตอกเอาเทียบเยอะเลยทุกคนนะปัจจุบันคนไปทำมันยังอยู่แค่บอกแค่จุกยิ้มใหม่อันนี้อ่ะอันนี้นัดจุกเลยจุกยิ้มใหม่ไอ้อันนี้ไอ้จุกยิ้มใหม่ว่าแต่ยังจุกอ่ะยังไงนี่จะรวมมาจำไทยจำติดบอกสุดท้ายพวกจะทำนัดจุกเขาบอกได้บอกไม่ได้ที่แท้จุกนะจุกไหนเนี่ยมันจุกไปยังจุกนะยังเป็นไดรีพอร์ตเล็กพอร์ตบอกเพียงไดรีพอร์ตยังไปจะโอเคกันได้แต่ในฟอนต์คือที่ไอ้ตัวนั้นเซลล์ฟองคนจะเข้ามากรองไปใหญ่ย้อมเทรนปกติเพื่อนไอ้เจ๊มาจังเพื่อนมาเพื่อนไอ้คนเพื่อนให้ไต่จังหวะจะพลาดก็เต้นอยู่หลายคนหลายคนตอนนั้นคือมันคือการแบบคือการเกี่ยวกับการป้องพวกเมสซี่ในการเซลล์แล้วเอาไปเจอที่เซลล์ก็ล้างเซลล์ไปเจอเซลล์ไหวเซลล์ก็เพิ่มใจนี่คุกบ้าก็คือคุกบ้าเก็บบัญชีทำไมบัญชีเก็บอะไรนั่งพูดได้ที่ไปหาไอ้องค์ตัวเติร์ดตั้งยุบันตันเลยกี่นาทีได้ดีพอที่มันจบไอ้ตัวแท้มันยอมซ่ามันโจมไหมมุมนามันไม่ยอมซ่ามันโจมไหมยอมบอสอะไรอย่างตัวจะยิงตัวเอาด้วยบ่ยอมถอยจังก็ดักญาบ่ยอมจุบ3 4 3 4บ่าบ่ได้จุบอ่ะครับเด้บ่แม่นยิงเธอดำใบไอดำใบสมัยគាត់อยู่กระตาที่กระมุนยิงถูกตาคนก่อนก็ยิงลูกหมกยิงไม่ทันแกยิงได้แม่นเด้บ่ได้1ให้สู้ยิงถึงบ้านគាត់อ๊อดอ๊อดถูกบ้านเรียนก็จะเนี่ยต่อมา meet exit exit ไม่ใช่นิ้วได้ต้องตัวยังเรียนเสียท้องก็ยังยังประการนู้นไหนแบบนี่ก็เรียน exit คือพิมพ์แจ็คคือพิมพ์ใหม่แจ็คคือก็มันก็งานจูบนี่แต่ต่อมา new crossell บอกเราไปไม่มีหนามไม่สู้ crossell เลยที่ลูกบ้านแต่ crossell คือ crossell แต่พิมพ์ใหม่ประแค่ไปครอบเซลล์บ้านไทยอันตัวที่มุ้ยขณะอันตัวที่มุ้ยที่ปีก็ครอบบ้านอันตรมแปรก็จะสร้างมาเนี่ยดอกแปรเนี่ยไม่ได้บอกแล้วควรจะประดาวปะตอหนาวหนึ่งเลยที่ไทยก็เพลิงจวนกระเอาเลยอันนั้นคือจะโอเคบางคนอยู่อะไรท่านเนี่ยได้ยินยังเพิ่งจะทำใบไอ้ทำใบไอ้เซลล์แหลกแก้ประจำนานเยอะเลยคอมพลีทจับร้านที่ง่ายที่มุ้ยในดาวที่นั่งแต่หลอกยังไม่จับร้านไม่ได้ new closer ก็อาเซอร์เรียนจังอาคิวจังยังเรียนอาโคลามยังต้องการก่อนเต็มแน่ทำไมยังทำไมเอาท่องนะคิวจังลูกบ้านมาค้าบ้านก่อนแล้วคิวทำไมดิจ้าปีโป่งตรงนี้ไอ้ยังต้องบ้านใจที่อยู่ปีทำไมยังต้องได้ดำทางการเซอร์ยังต้องรับสมัครอยู่ก่อนผมมองจังผมบอกก่อนหลังคือไม่แซ่บก็บองกระเมือตอนไหนคือนักก็อัดลวดยืมไม่ลวดยืมแจ็คลองแซ่บโอยืมไม่เอาเงี้ยมั้งนะมันจะไปง่ายยังไงไอ้ตัวท้ายดึกยกกลุ่มรงยกปีชั้นกราวบัดแง่จะไปออเดอร์ยังห้าสักไหร่ตึงรอจะไหลจังยังใส่ปากกาดีกินnew closer ใหม่ไอ้ closer นี่ตัวก่อนรีไซเคิลรีไซเคิลไซเคิลสมองไทยนั้นหมอตึ้งนั้นตึ้งกระดึงสมองการสนุกมาไทยบุญควรตึ้งนะมาตึ้งควรตึ้งควรหมดตอนมาตึ้งชงเอาเปลี่ยนสมองมันมาตึ้งสมองจะทำสุดเปลี่ยนนะนั่นไงฉันยืนจะทำโฟล์ดยืนดังความมินเมเซลตัดดังความมินมาในการบุญเพื่อบอกดังควงมีนเอาควงมีนหายเซลล์มาเจอมุ้ยก็สบิ่งเลยสโตรไลท์ไปไปไปนี่จงโลต่อเซลล์ตัวไปเซลล์นี่มาเซลล์มาถูกไหมอายุเซลล์ไอ้ไอ้หนังบุกไปจุ๊บบ้างยังไอ้สุราจำใบซีอ่ะมั้งใบเตยใบจำเงินซีรับเงินเดือนกันไหมบอกไอ้ตัวไอ้ดีไหม
Hãy
ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង personal របស់គាត់មែនទេបងបាទយើងអត់ដឹងទេដោយសារហេតុអីជនសុំតោះបងនិយាយមកគាត់ថាកេតបើយើងនិយាយថាកេតបបពីទីមកគេសេតមិនអូនលើមួយដែរក៏សេតតែកែគាត់សេតថាខ្ញុំឆ្នាំនេះខ្ញុំមិនបាច់ហើយចាប់ដើមបាទពីវាយថាកេតហ្នឹងទៅរកឲ្យអ្នកនៅក្រៅមិនជាមិនជឹងតាមហ្នឹងតែគេប្រាប់យើងទេចាំបានពេលណាគេរុញយើងណាអីគេមានថាកេតដែរតែចាំហ្នឹងមេអត់ដែររុញយើងដែររុញយើងដើម្បីអត់ថាកេតត្រង់ថាកេតយើងថាកេតគេយកយកនិយាយបាទបាទដល់ឡាសដែរអេសអមសែនជាតុតុតុយកដែរពេលម៉ែអរិមែននេះ5អី1 0.03ដែរបូកសរុបមកជាតាកេតមួយម្នាក់ទៀតអេបាទបើដែរបន្តអត់តនេះថាកេតអាកញ្ចក់តូចតូចហ្នឹងគឺកញ្ចក់របស់ Cell Supervisor Supervisor ជាក្រោមកញ្ចក់របស់ Cell Manager Cell Manager គឺកញ្ចក់ក្រោមរបស់ GM ក៏អូនដែរគេប្រាប់យើងទេថាអីយើងអត់ដល់ចឹងនេះខ្ញុំនិយាយថាយើងអត់ដល់កម្រិតមួយដែលត្រូវអង្គុយភាសានិយាយពីថាគេសែនបាទហើយយើងក៏ដែរដល់មកលោកមកដូចបាទគេវិភាគចូលទៅតែវិភាគគេជួយវិភាគអីតាមតែចឹងណាដល់អាការមួយទៀតយើងចាប់បានគ្រូគ្នារឿងថាគេmotivate ទេក្នុងការដែលអ្នក sell over target ហើយនឹង sell under target បាទវាប្រកាន់ motivate ទេអ្នក sell ដើម្បីឲ្យគាត់ផ្លេចគិតអំពីរឿងថាការលំបាកការដែលនឿយហត់បែរទៅជាសុខាយទីគេវិញបាទបាទបាទហ្នឹងត្រូវខ្ញុំធ្វើការទៅ sell ហ្នឹងបងបងចាំកណ្ដាលបងនឹងមេបងនតិគាត់នតិសួរគាត់ថាយើងដឹងតែសើប្រភេទហ្នឹងគាត់បកខាតអីយើងជួយណែបងគាត់ជួយយើងជំរុញគាត់ហើយត្រីនេះគឺផ្ដល់ជាចាំមនុស្សមិនបាច់ចាំប្រាប់គាត់ទៅប្រឹងពីនេះពេលបងធ្វើត្រីនេះគឺបងបញ្ចូលmotivation ក្នុងហ្នឹងឯងបងកំប្រាប់គាត់ត្រង់ថាឯងទៅប្រឹងលក់ឯងសើទៅប្រឹងលក់ឯងលក់ខ្លាំងបន្តទៀតសម្បាច់នៅពេលដែលបងធ្វើ training គឺបងបញ្ចូលមុខមនុស្សពុំពេលពេលដែលខ្ញុំ training ឬក៏ sharing ឯងមួយគឺខ្ញុំបញ្ចូលមនុស្សពុំខ្ញុំនៅពេលហ្នឹងហ្នឹង marketing ព្រោះយើង marketing យើងប្រើគ្រប់ពេលវេលាណាបងហើយសួរថាគាត់លក់បានតិចពេលខ្លះយើងត្រូវសិក្សាដូចខ្ញុំនិយាយមិនហ្នឹងតែគេគាត់មានគណៈគេលក់បានតិចមានន័យថាកំហុសមានពីរកំហុសមួយកំហុសជើងកំហុសក្រុមហ៊ុនកំហុសទី2កំហុសខ្លួនគាត់ផ្ទាល់ហើយបើកំហុសខ្លួនគាត់ផ្ទាល់ទៅតាមហេតុអីយើងកែគាត់ថាបើកែគាត់ទេអាហ្នឹងបាយអត់ចេញចាំមកក្រុមហ៊ុនអាចຕົកទៅបានកែម្ដងហើយគាត់ចូលហ្នឹងអាចកែខ្លួនបាយអត់បងមានប៉ណ្ណឹងតែគាត់យកខ្លួនកែទីចំបាទផងមួយនេះក្នុងកិច្ចការរបស់ Cell របស់គេរបស់គេដល់ទៅសំខាន់បំផុតចំណុចមួយទៀតដែលបងនិយាយហ្នឹងណាបាទព្រោះការ Cell របស់ពេលខ្លះនៅពេលគាត់ខំប្រឹងហើយតែគាត់អត់អាចជួយយើងនៅអត់ទៅសេចក្ដីគាត់ហើយគាត់សំខាន់ចិត្តមានគាត់អត់អាចជួយបានអញ្ចឹងវិធីលើកទឹកចិត្តមានច្រើនតែតាមដែលយើងធ្លាប់ធ្វើកន្លងមកបើតែគាត់ទៅមិនចាំបាច់ទៅផាទីមិនចាំបាច់ឲ្យធំដុំទេបងទោះបីតែយើងចង់និយាយថានៅពេលគាត់លក់បានដៀលបានមួយហើយអញ្ចឹងណាយើងអាចក៏ប្រាប់ email អបអរសាទរគាត់ព្រោះប៉ុណ្្នឹងគឺសម្រាប់គាត់ចង់និយាយថាគាត់មានត្រេកទីមួយបានតែសុខចិត្តគាត់ដែរព្រោះឯង
cái bê là bóng đó thì mê là có những cái tư tưởng họ cũng đeo ai còn không thì đi bao nhiêu nhưng mà bản thân thì bao nhiêu bằng một vớ đấy thôi còn điều bằng buồn thì tiết một cô bí nữa còn bằng một điều tiết thì đọc thì mê mua tiết thì chắc chắn như thế nào đấy thì cả bộ chủ đề có bao giờ tận buồn còn người nhớ vừa qua mình làm chuyện hay mua tiết đẹp đầu của đứa nhẹ tại như thế nào biết tại như thế nào vừa mạnh mua thì bây giờ càng mạnh là có thể càng gì cũng khang nha, cũng đẹp được qua. Ra ra thì mùi. Bởi thân chị bông khi nhẹ chút đô, bông con chụp bát chôn, bông con đàn nó như thế thằng thang, nó khoa khát, bông con sẵn kì. Chứ như thế là chui cho con là vậy, bông khoa khát. Và sao bông mấy, sẽ là mấy tập chôn bông đó. Rồi bông đói thang dốn bông con đấy. Trong những thang, vì bông thấy xó tiếp chung kì. Vì thế là cứ là những cái tất như ai, thì đi lại như là khoa lắm được lộ, đừng chim mát như thế. Và cứ là dốn con, như là mặt cái mà tôi chỉ nhận tay nhận tin tay chiên nhận tay và chắc được cái đấy dân xem rất là đó này chắc có ai đi nhiều và được giảm vậy còn đấy nơi là tiêu chi dân tưởng được chết còn ok còn thứ ba phần nữa xin lỗi ở bây giờ cũng khang hơn trong cỏ đồng miên là linh mũi để chỉ cho là chỉ phòng bên mũi để trong xe này có thể là bờ sơn chỉ dương rồi cô dân chỉ xe nhà tôi lâu nay đuốc dương công đồng miên miên đây là mày cứ lúc bốc lực như thế đó, cứ dân thở ra, cứ có smile như thế đó. Có ai đừng yên là sao? Đời xa dân score quát, đời xa có đời xa trên dục mùi dân, đời xa có thua vào áo trên mùi dân. Cho nó nâng để tôi spoil cho họ. Và đời xa chắc là cứ như là thử nghiệp dân, để chứng nhận lúc lâu lại luôn nhất cứ thử nghiệp dân được không? Dân thở thuyết có đời smile như thế đó. Có nói rằng, đời xa dân châu chất quát, ở một chút quát. Thở lần đi tết rồi những kia đi tết nhà tôi không vui cho ngó một chút nè đầu tiên một chút thế sau này sẽ tiếp tục nè sẽ từng không có cái incentive là này không chân nè đầu tiên thì thay ghét cứ bao incentive cái này sẽ để cho ở một chút nhau miền kia cho nhau incentive là một lẻ chẳng là đoạn đến đầu tiên là còn đang mà còn đang là thấy thế này còn đang đầu tiên là còn đứng vừa còn bạn thực hiện đầu tiên là còn bạn thực hiện từ còn chậm đang như này chậm đang ok โปรแกรมนี้มาอย่างนั้นเป็นก็เทคโนโลยีแต่บางอย่างก็ทําเติมไว้เนี่ยภาษาก็ตัวจะมีอย่างทําแบบนี้ก็ออกแบบว่าตัวจะออกก็มันก็เยอะนี่มันก็จะต้องมีนี้ก็เยอะนี่ตัวจะมีก็ก็จะมีก็ก็ความตัวจะง้อตอนได้ไปที่เนี่ยเนาะตัวเลยนี้บ้านในเส้นที่กลางมันจะเบรกแต่ว่ามันจะทําการก็โมดิเวตการอยู่ในก่อนต่อคิว dân được phai nhau có toàn chỉ là làm ngày này rồi về là con nếu như dân chấp đang rồi vừa con đã có thể nhưng như của con chẳng mạnh con sao ai chui con đồng tiền chuột như người con thế nhưng rằng khai nét con lấy ta ghế đây chân khai nét dân ai chui con lấy ta ghế đây chân nhưng tiền chuột người con bay một đòn nên đấy là toàn chui mình chân khai đổi con được có khai người con là bởi con chưa lấy ta ghế này chân rồi về là con lấy ta ghế đây con sẽ tám ngày thì cái càng nhiều người con lấy là cái càng một người và một bên này nó theo người dân nhiều chui qua tàu này chui vào tàu mạnh qua tàu thì tàu cái đường chui qua tàu thì tàu tạm để được ai thì được con nhưng con ta nhưng người con đầu bên dân tới tôi con dễ dàng đầu bên này ai cũng không nghề một sân đi con tôi không một cái ăn sân đi tới đầu bên dân mấy người chơi dân tới đi khó tôi con dễ dàng một đứa ai chui mà dân cũng biết trong người ta xuống dễ chuyện mà con tới chui mà mặt con bài đấy đổ bốn lỗ tại đầu bên dân rất có ai dân tiền việc đó chưa như vốn tất không phải như lại con kia nên là từ đầu tiên chết mà xem được chết rồi ta chuốc chứ không bị lừa vào một vấn đề ok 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 trainer đó, hôm nay đến, hay tập trung các em phải học soft skill, cái gì cũng phải học
lại người tây chuột đang chờ chào bàn nhạc lát quật chọc chọc cái lại người lại mỗi đường xa quật chưa được cả đó là lấy tây chuột những bài hà quật chưa được cả quật tịnh bốn trăm cái tha một con trong lan đi xe mình chơi là ngang môi trong lan đi xe mình chơi quật tịnh quật tịnh bài hà chụp màu chụp mạch của những nhân thức cao kỳ những lực cao mế để chuẩn nó có những xe lực cao những việc chấm như con cá như tiêu nhiên của hợp một hợp một mệt tệ hãy cả bài chất dưới mình thì bài chất một cuộc này bài chất con xả bằng trong con khác cái vòng của bán thì trong con đơn nhờ đơn chốt nó tiêu kia như khóc và bình ngồi chấm những cơ ca cơ ca hoặc lại hay ở về thằng khánh thế là tiêu lại những xe để chơi ở bánh bán thì mình khóc vô đá Vinny for new manager. Vinny new manager mắt mình hát xe là ai đấy. Chứ mình không mấy. Cả mấy. Là anh ta vừa tham bán những xe lực nế nhưng lại thương mế. Tỏa bốc lực chốc học. Và những lại thương mế xuống. Bọn anh em mà mắt như vậy. Tập nhóm mắt bóng. Nên anh kia xe lực nế. Xe lực bài lực nế. Và những lại thương mế. Tụi bây giờ thương cao mọi người quân này. Đấy tôi bây giờ anh chọc vào những thứ cá để lúc rồi chứ có thể chẳng phải là vui tiếc mấy cái mà lúc thế là tôi xôn mặt hiệp đợt đây chẳng như trời tay riêng đấy, về bóng bán, về nắng thì bóng được riêng mà hai là quật bảo ạ chạy cho người dưới những thực tế đấy cái tốc độ mặt trời trên nào anh chỉ được ngồi chẳng như trời riêng mọt một ở quay đấy trong tay tại phương cứ như bằng cái tôi được không hay đâu chúng phim nó cũng được xe lửa như thế nó còn lại đòn mình cái sai nhau và cả ta phim các phim lên chuyện dưới thôi là tôi còn một kia quên một ca đấy nhưng một ca từ thế kia lo dưới cái là một cái là một hàng ngon lắm chứ là đòn này sai nhau và cả thấy đi đầu chân tới đi tới bắc một thấy chi diêm tăng chuông bọn quạt phạm hà thì mỗi tôi được cục này người ta sẽ lấy được mà cái bọn đã học tiêu được mà bọn đi tầm lại được mà bọn chặt được mà để không mà đòi gì từ công trái cái xuôi đặc liên về nam dương trong trong một lần một năm nay trong một cảm thì tôi về lõi người ta dương dương đi muối giờ đây cho một nô cung chuyện một nô cung mà mang đến tôi dùng gì nhưng con trai nhóm cho máu gì chơi nhỉ nhưng trong từ đại ngã nuôi sinh từ đó nhưng pram ăn được nhưng pram chán bây giờ họ nhưng bây giờ họ mà chán nhưng bây giờ vui đó nhưng bây giờ bây giờ thì sao không phải là vật cả cả đấy thì soft skill thằng khan họ thứ xe lại khan cái soft skill thì vì mà nói chuyện đây cho nó bao nhiêu lắm là để cho nó vật trong quấn thì cài vật hai vật đấy và em tôi tất cả mình nói chết mình nói chẳng gì chết hai bộ dương do nhé ở đây cho nó bán đây là để cho nó rồi nhóm chung cái này chung kia là kia ở đây chơi rồi từ giờ một tình người thầy đừng bỏ cái công mà mua đấy đừng sao lại lời mời trong bài cơ nữa sao thầy ghét đi của chị chúng ta được về là bọn sẽ thầy ghét gì làm mấy bọn bác từ lúc làm chặt chắc những trò tiếng học thật là sân mà không đi mệt như trong set target ta như bạn lừa vậy ở set target hàng thật là sân như dương set target bạn ta như set money như có gì lì như bác trong môn mấy mình có thể dương mà đại được ca xong cái này dương phương dương hiện tập bác trong môn mấy hai thì nó dương set để chơi hai như tôi là dương bằng sáu và cả dương set để chơi cô ông bây giờ mình chơi cái ôn để nhóm nhóm ba con con mấy rồi nhóm cho căn cái một kỳ chắc là tin lên cái môn kế kia là chưa qua nhóm này đó và đấy còn không và cắm được có nhà máy nhỏ đằng này và hai ca sợ ca sợ ca sợ cô đáy ca sợ cô đáy cứ tới kẻ đáy sợ hai thì sợ thì nằm nghề khác cái sợ đo sang năm bảy năm kỳ năm một năm và đang dùng môn mấy sắp trong một năm năm một năm bảy thì hai bảy hai bốn hai đi nhôm gì vậy nhé hay ai mà tất cả như thế một bà rong ăn tết cứ mà tất chặt ra mà chặt
chẳng dân bán trong môn mấy nhưng tôi bây dân mẹ tên cái đó dân mà lại hay dân tập lại thôi dân tâm hình dân tôi tỏ lấy bà sân này dân cho tôi xe là không có lúc tôi sạc dân trong xe là đánh tơ không có lúc tôi sạc dân trong lúc tôi sạc dân tâm hình này hay dân trong sạc đại kết dân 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 mảnh đọc mua được mệnh mảnh dân lôi dân xây xây dân sọc bài trang này. Và anh muốn tiếp của dân dân áp sợ của nó là đi học bằng bằng sáu chân ấy tạm bằng sáu thì là ta chỉ nhìn xa cứ như một cái ta chỉ nhìn xa thì ta xa từ lơ rồi cả nhìn xa thì ta xa từ lơ market share ta xa từ lơ competitor cũng như to nói những anh cho từng đấy nói là anh không chỉ đạt kết quả mà là những tôi xa cả xa chịu dân dân áp to cái bằng sáu sao thì còn muốn mong kéo với chân còn áp tay bằng sáu không bằng mai đây. Chúng tôi còn những cái chua bộ là cái mình còn sao thì mình còn sao chúng ta là mọi chỗ bảo hiểm của mình chờ lấy ở hai ôm khả năng là xa nhà khu một cái tiền thì tới các bạn ở hai tay đến tay xuống đến ba nhưng mà chẳng có không thì ở khả năng chua này nhận nặng thì xây cái đấy nặng và còn lại khu sợi phê không phê ai lại làm thì bây giờ các bạn cần cả hai bạn chẳng thế còn đang sân hay nhưng ông không ra được ông thì hay được ông ra cảm thấy đi ba anh chị được giao lại nhà chị được nhà cân để bỏ ôn anh sẽ đi chọn lại gym member gym member anh sẽ tôn một nhóm người sẽ tôn ở đây càng kéo sẽ tôn bao một chị và sẽ một bao một hàng bán đã bay tôn số một rồi tìm gym member đã bay lên được cao tiền đó tìm nhé ông không ra hay ok ông đi hay như này cái càng kéo anh chào một cái hay